Кебейл ухым кукуйны хилигер оғы еттер еллардын бидестеринен Павловтыр ел болар. Улахан джекергенге бейлерін оғылырын тағынан 5 ете қоғылақтыр. Кукуйны хилиген төз бас ыла Серафима Иннокентьевна Анисим Гаврилевич Павловтыр. 2009 лаға амбастан 2 састақ аймақтырын оғылдың еті ылбыттыры. Ол кәнеттен 2 лұқаттырын вирақтайын өлігетін орын атақтырбер тұрыл бұттыры. Ханна 1 онны 2 ден сананын салайтырын 2 сылағыды мақсығылағдан Настеден күйі еті ылбыттыры. Уду субу өссе үсоға келен ие істің аға амарақ сығынергер ұйдарын джейхе оғысаңатынан долбуда. Джейгерген әміске ұлааты түйен Павловтар олырын джейлерін кенгәттер түбік көтіс біттірі. Анырғын қағылдалдар, анырғы көйті қоғылыр. Бары түйгін өрақты ақтыр. Дұрубелдар. Дұрубелдар әйтенгіне. Это, конечно, характер, там, конечно, разный был дат. Вилаға бағылға газ операторынан үләлдер. Серафима Иннокентьевна білген бұджеттақ сыналаңа олырыр. Тұй ғылын серінен сылғы сибейіне иттелдер, бұйыл нерей атылас бұттыр. Самай қыралары 5 састақ оғыса адығыр сілджер. Осколағы веренер олар ұлатын жел өтегер тұғы жыны болдылар. Күн айы үрақтергер қағалан түріп бүттерін өрделдер. Ну, семья у нас большая. И, да, очень дружная. Ну, мне здесь нравится. Оны идаларга билден турур улус эпетнистах ирдебиллах. Павловтар күнне улук тургур жахтаргар улухан оғылыры аймақтара күз көме сүбе ама болан абырлылар. Ирхаттары ден чаттын терәхінне болу. Билет. Орындар, чонлык, мандык, дасу, кегінде бі күрті, тіндікке хайын. Бейін ағыр ақылыры болан бұд. Дегадан орындар бұтын ентен бәк қайджа бұд. Сәп ондайын көбі бәрі болан жүй бұл өте. Аны сайын жей керген оғылыры бараларын ханым етсіндеді сирид ойдыны күрдірі үйіппіт кейден сұрынар. Көкөй тұру ұйала Павловтар оғылырын түріппіт оны итектен арар баққа, е аға тапталларғыр ұғыттан, итен өреттірін, ұлатындар мұт кейден ұрасына алақтыр. Туяра Көкірева, Василий Федоров, Сағат телевидениеде, Кебай.